Tre sali, a che corte! Supporter, je te jure. Il réagit à rien, c'est dingue. Non, il faut que je me casse là. Ouais. Non, mais ça non, j'ai pas pu lui dire. J'aurais pas compris. Bon, t'es où là? Ouais, mais je te rejoins. J'arrive. Ok. Je prends le métro là. Je ne tiens plus. Moi non plus, Omar. Il faut que je vous dise. Cette nuit passée dans vos bras a réveillé en moi une flamme que je croyais éteinte depuis longtemps. Moi aussi, Omar. J'ai une révélation personnelle. L'alcool m'a aidé à y voir plus clair. Et j'ai décelé l'indécelable. Vous aussi? Ce coït a donc été Linky Pete d'une idée? Une idée claire et sans faille, mon jeune ami. Et je ne peux plus la garder secrète très longtemps. Moi non plus, Sylvia. Il faut que ça sorte. Qu'à cela ne tienne, alors. Disons-le en même temps. Fort bien, Sylvia. Je suis délirant. T'es sûr de ça? Ben ouais. Tu veux un gâteau? Non. T'as l'air déçue. J'aimerais bien avoir un ami gay. Ça changeait. C'était exotique. Là, ça devient banal. Tu veux savoir, j'en peux plus. Tout se répète tout le temps. Ça tourne en rond là-dedans, je fais toujours les mêmes choses. Je me lève, je bouffe mes céréales. Je vais travailler, je prends le métro, je bosse avec cette conne de Nadège à la compta. Le soir, je rentre, je fais mes courses, je coupe mes carottes, je garde un film, on va se coucher, ça recommence. Y'a rien qui se passe jamais. Toi, tu me dis ça comme ça? Sylvia, je suis hétéro. Ça te gêne pas, toi, de foutre ma vie en l'air? Je vais pas exprès, je suis né comme ça, moi, merde. Ouais. Bouge! Mais enfin, faut que tu te calmes, hein? T'as l'air d'une vieille folle. C'est toi la vieille folle. Bah attends, t'aimerais bien en tout cas. Bon, allez, on va manger quelque part. Oui, on va manger quelque part. Mais t'arrêtes avec ces gâteaux là, c'est pas une braille de l'huile de colza, je te jure. Je te jure, c'est pas une braille. C'est dégueulasse.